Avete iterum, sodales. Mi nomen est Thomas. Iam ni fallor me nostis. Scholae Latinae magister sum. Postquam ad usum praesertim discipulorum nostrorum regulas de accentibus Graecis praecipuas breviter explicui, aliquid pauca de verbis encliticis mi dicendum nunc restat. Bene. Anertis calos estin. Anertis calos estin. Anertis significat Graece, idem quod Latine virquidam. Calos estin significat pulcher est. Ut videtis, aner, id est vir, et calos, id est pulcher, accentum habent. Omnia fere verba Graeca accentum habent, qui, ut didicimus, sive acutus est, sive circumflexus. Acutus autem saepe mutatur in gravem. Sive in ultima, sive in penultima, sive in tertia ab ultima vocali, si est acutus, esse potest. Pauca tamen verba Graeca accentu carent, et sine accentu pronuntiantur et scribuntur. Haec verba atona vocantur. Ut videtis, atona sunt, inter alia, tis quidam pronomen indefinitum et verbum quod est estin, Latine est. Anertis calos estin. Anertis calos estin. Bene, nunc. Hegunae cale estin. Latine femina pulcra est. In hac per brevi sententia non solum estin est sine accentu scribitur, sed etiam he articulus feminini generis. Pronuntiamus enim Hegunae. Articulus et nomen revera ad pronuntiatum quod attinet unum verbum sunt, quamquam divise scribuntur. Hegunae. Articulus he igitur, accentu in pronuntiatu quoque caret, et accentus est in nomine quod sequitur, id est in Gunae. Hegunae, Hegunae. Bene.
haec verba atona, quae ut he Graece unum verbum efficiunt in pronuntiatu cum verbo quod sequitur, proclitica vocantur, he igitur verbum procliticum est. Verba autem proclitica in omnibus veri similiter linguis extant. Si en indico Italice il cane, Franco-Gallice le chien, Hispanice el perro, Theorisce der Hund, Denique Anglice the dog, semper articulus il, le, el, der, the, vel potius hic, the, procliticus est, ut he Graece. In lingua Graeca, verba proclitica sunt quidam articuli ho, he, hoi, hai, quaedam praepositiones ut in, latine in, negatio u, vel uc cum kappa, vel uc cum chi, ut in toia groi, in agro, vel ucaire non tollit. Haec pauca de procliticis dixis se sufficiat. Pergamus igitur. Calaestin, calaestin. Ut scimus hegunae femina pulcra est. Calaestin. In calaestin iterum estin est accentus suo caret, nec solum in scriptura, sed in pronuntiatu quoque. Et unum verbum efficit in pronuntiatu cum calae pulcra. Calaestin, calaestin. Hic tamen verbum ut sic dicam praecipum ad accentum quod attinet, id est verbum quod accentum suum habet, calae, non sequitur ut gynae in hegunae, sed praecedit verbum atonum, calaestin. Talia verba atona, quae ad pronuntiatum quod attinet, unum verbum efficiunt, cum verbo quod praecedit, enclitica vocantur. Estin est igitur verbum encliticum. Verborum quoque encliticorum haud difficile est exempla in aliis quoque linguis invenire. Ut latine que in rossaque id est et rossa, Italice mi in dimmi, Hispanice me in dime,
Anglice me, vel potius me, in give me. Bene. Quae sint verba enclitica graeca, paulatim simul discemus, soda les cari, nec esse est, nunc, e numerare, ceterum pauca sunt. Mentionem hic facere sufficiat, conjunctionis te, id est et, quae cum conjunctione enclitica latina que conferri potest, ac praesertim. Praesentis verbi esse, id est emi, esti, vel estin, esmen, este, esi, vel esin. Non est tamen encliticum e, id est tu es. Et pronominis indefiniti tis aliquis, ti aliquid, cuius genitivus est tinos, alicuius, dativus tini, alicui, cetera. Sed pronomen interrogativum tis, id est quis, ti, id est quid, quod prosus simile est, semper cum accentu acuto scribitur, qui nunquam in gravem mutatur, ut anertis virquidam, tis encliticum sine accentu ut videtis indefinitum est quidam. Sed tis tauta lege quis haec dicit, hic tis cum accentu acuto interrogativum est quis. Nolite autem curare, hae en informae minime discendae sunt nunc enim de accentibus tantum curamus, earum mentionem ideo fecimus, ut eas encliticas esse sciretis. Ergo, agrostis, agroitines, agrostis, agroitines, agrostis, ager quidam, agroitines pluralis est agrii quidam. Tis singularis et tines pluralis encliticas sunt. Verba autem quae praecedunt agros agroi, accentum habent acutum in ultima vocali vel diptongo. Ut ianscimus ante verbum encliticum accentus acutus non mutatur in gravem. Nunc autem
pilose, pilotina, pilose, pilotina, pilose, diligo te, quel te diligo, pilotina, diligo aliquem. Se ed est te et tina ed est aliquem accusatius enclitica sunt. Verbum autem quod ea praecedit, pilo, accentum habet circumflexum in ultima vocali. Nunc autem. Logostis, logostis, et anthroputinos, anthroputinos, anthropon tinon, tinon potius, anthropon tinon. Logostis verbum quoddam, anthroputinos cuiusdam hominis, genitivus singularis. Anthropon tinon quorundam hominum genitivus pluralis. In his exemplis verbum utita dicam praecipum logos anthropu anthropon semper accentum habet acutum in paenultima vocali. Si igitur tale verbum iterundico verbum quod acutum habeat in paenultima, sequitur verbum encliticum unius syllabae, utis, nil mutatur, ut logostis, logostis. Si tamen verbum encliticum ex duabus syllabis constat, ut tinos vel tinon, additur accentus in verbi enclitici vocali ultima, qui quidem accentus acutus est si in vocali brevi est, ut in omicro intinos. Circumflexus autem si est in vocali longa, ut in omega in tinon. Anthroputinos, anthropon tinon, anthroputinos, anthropon tinon. Bene. Pergamus. Anthropostis, anthropoitines, et oikostis, oikoitines. Anthropostis, quid significat? Iam scimus significat valet sibi vult. Quidam homo. Anthropoitines pluralis est, et valet quidam homines, et oikostis aliqua domus significat oikoitines aliquae domus pluralis. In his exemplis verbum praecipum
accentum habet acutum intertia ab ultima vocali anthropos anthropoi vel circumflexum in paenultima oikos oikoi. Bene, si igitur tale verbum iterum verbum quod acutum habeat intertia ab ultima vel quod habeat circumflexum in paenultima si tale verbum sequitur verbum encliticum sive unius syllabae utis sive duarum syllabarum utinis additur accentus in ultima verbi praecipui vocali anthropos sed anthropostis anthropoi sed anthropoitines oikos sed oikostis oikoi sed oikoitines anthropostis anthropoitines oikostis oikoitines ergo quod mirum fortasse uobis videri potest in verbo praecipuo sunt hic duo accentus verbum autem encliticum minime mutatur hic accentus qui additur non nisi acutus esse potest cur iam scitis et respondere iam potestis. Bene. In regulas orthographicas praecipuas ad verba enclitica spectantes iam didicimus sodales quas hoc in libello repetitas invenitis vobis autem suademus ut eas memoriae mandetis et in legendo in loquendo in scribendo diligenter servetis saepe enim fit ut observanda essint. Itis lege significat si quis dicit. Bene, id est si verbum procliticum est. Tis autem id est aliquis quis est ut iam scimus encliticum. Quid igitur accidit si verbum procliticum ut sequitur verbum encliticum utis ut videtis in verbo proclitico ponitur accentus acutus etis sequis nunc autem etistimoi pessin significat si quis quid mi dicit. Bene, posti si quod est ut modo diximus procliticum secuntur hic quattuor verba enclitica tis aliquis quis ti aliquid quid
moi, mihi, pessin dicit. Ut videtis, omnia quoque verba enclitica habent hic accentum acutum. Praeter ultimum, ed est pessin dicit, quod sine accentu scribitur. Sed de his iam satis dictum est, alia minora, cum occasio feret discetis. Ualete igitur, sodales optimi carissimi, ualete ut ait plautus athleticae, iucundum fuit mi vobiscum quod ammodo esse. Haec autem vobis usui esse vel fore spero.